Ministériu Justisa simu ona kaderneta pasaporte faze daruak nian hamutuk 60.000 resin husi kompañia Thales. Ministru Justisa Sérgio Hornai hatete kaderneta pasaporte sira ne'ebé mak governu halo akizisaun husi fornesedór kompañia Thales ba faze daruak nian hamutuk 70.000 resin, Orsamentu Jerál Estadu tinan 2025 nian, hodi garante estoke emisaun pasaporte iha ministériu nian no munisípiu sira ba sidadaun hotu. Ita iha 75.520. 65.520, ne'e? Pasaporte kadernetas ne'ebé ita hetan ona, ita simu ona husi kompañia fornesedór, Thales, mai iha Timor-Leste. Para atu bele asegura no garante ba iha ita-nia emisaun ba pasaporte sira ba ita-nia sidadaun sira, tanba pasaporte iha modalidade tolu, ida maka pasaporte komún ba ema hotu-hotu, husi labarik to'o ema idozu. Ida seluk mak pasaporte servisu ba ema sira ne'ebé servisu iha repartisaun Estadu ninian, no mós pasaporte diplomátiku ne'ebé atribui ba iha titularidade órgaun Estadu ninian. Entaun, ita buka esforsu, pasaporte sira-ne'e, neste momentu, agora iha aguarda, iha semana sira liubá kotuk, ita-boot sira halo inspesaun karik, ita halo inspesaun, konfirma pasaporte sira-ne'e iha ona iha Ministériu da Justisa. Agora daudaun ita komesa halo, sira halo ona jestaun, ne'e kala, ha'u bolu jestaun, halo distribuisaun ba iha munisípiu sira, para atu bele fasilita ita-nia sidadaun sira iha emisaun pasaporte ka trata pasaporte sira iha munisípiu sira. Portantu, servisu sira la'o hela, ne'e? Servisu tékniku balu, agora iha de'it ona kestaun téknika, atu oinsá halo distribuisaun i kuidadu para labele hetan estragus i, ao mesmo tempo, labele halo saida ruma para atu ita-nia mákina sira ne'ebé ita hola, osan karu, bele kontribui ba iha solusaun emisaun pasaporte nian. Ita iha orsamentu lobo-ki'an ida ke ita altura ne'ebá por volta de 700 e tal mil dólares americanos. Osan la'ós boot liu, maibé mós la'ós ki'ik liu. Maibé ita halo jestaun para atu halo akizisaun ba iha ita-nia pasaporte sira. Ne'e inferiór husi 1 milhões de dólares americanos, para ita bele kontribui ba iha sosa mákina, mákina de'it, ne'e iha 350 mil e tal, i inklui ita-nia selu ba iha taxa sira. Nune'e mós halo akizisaun ba iha kaderneta. Antes ne'e governu liuhusi Ministériu Justisa halo akizisaun ba pasaporte 5.000 resin, orsamentu tinan 2024. Ekipa kobertura GMN.